Lamkai ho jong ahin kouvin, haosa ho jong akouvin, thingnoi ho jong ahin kouvin. Hiche ahin kouna sunga chun PS pa order hi dingin katahsan in na. Hiche ahin kouna sunga hin, Moreh Pastor Fellowship jong chu nahin kou dingin kahin tahsan in. Hiche chungchang thua hin nangma nani che am, ahilou nache lou ham hiche GNFDI mun a hi? Kipa men seng ana lai hi. Thu chom beh heu hung hin na. Thu chom khat. Seinom na ajeh chu ipi ham kiti le, MPF ho langa lamkai khat nahi tah jeh chu. Alou thei lou khat nahi na, hiche nan kou diu ham, nan kou lou ham? In kou ve. In kou ve. Na. Chu pastor jouse kikou jong chun in kou vin. Kei jeng jong hi ka number lang la vin na. Ale, Pu PS, Jamtah PS, i pu pau hin. In geldoh chu ka kipah thou vin na. Ahinla thusim hi ka khol uvin. Pu PS hi nam ngailu mi chu. Ama tabang hi, adang in ita gel dem vang chu, angai ma dem vang chu kahen. Pu PS tabanga nam ngailu na. Chule, lhagao lama, sakho lama, aha hi. Hougut. Hougut he, hougut. Eiho pao a hougut chu na. Hougut dang ama tabang lou pi. Ahinla, nam ngailu tah jeh chun kingaisang in. Ale nam ngailu pa chu Pathen jong chu ahet ding mong hin. Ahin, lhagao thu lam ache dan chu kan khol u. Kan khol u le, in kou vang uva chu ka khol u le. Ama hi nam angailutna khu dih ta, keiho khol dan a khu. Lhagao lama ahung kibulphuna khu ka vet uva le. Mai houbung a kipan lou chu. Houbung a kipan lou. Oh, houbung a kipan lou. Ahi chu houbung hi Christa in. Na. Athisan a choh. Ka thisan a ka choh ro, solchah sunga kijih khu la. Na. Solchah sunga ka thisan a ka phu ro ahi ti chu. Ale hichu khu Pentecost in a kiphut ro chu, kimat lele chu na. Ale hichu va khu Lhagao Theng hung kisol ahi chu, hung kumlha chu. Nangho lungmon sah Lhagao Theng ka pe le ti khu. Hichu khu houbung kipatna hi chu. Ale, Pathen hou chu, Old Testament chu achom ahi na. Eiho, New Testament a, houbung khang a chu houbung a kipan tin ahi chu. Hia chu Pathen lhacha ho, ahilou le Pathen sakho lama nasatah pan hin la ding ho chu houbung a kipan tete ding. Houbung a kipan tete ding, hi kipan. Ale tua, Jamtah PS hi, ipi a kipan ham ti chu kan hol u le. Ahung kipan a hi, Pu Khup lama kipan e. Khup lam. Oh, be, chuva ni chiang, chi Moreh a. Lentul panga ni chiang. Lentul panga ni chiang a. Tutia chu, khonunga chu, i lo tam na. Amsah kit talou piu chu. Athu chu tamtam jong la, amsah tapou ve tiu te na. Manmasia hung kipan le hin. Manmasi ta chu houbung lou lai. Ta hi houbung chu i khosung uva. Manmasi houbung. Cha chu houbung mong mong lou lai chu ho lang. Ama hi Manmasi a hung kipan le. Gao thu chu akipan le. Ale, kan khonu la bana hi ipi a hung chu am ti le. Abana hi Numoi le Palchi. Oh, Tahan langa pana hung teni. Hoiya hung kon hung kin kaha hi na mi, hiva Presbyterian ho chu ka doh le. Amani hung khu khat hilou dan. Khat hi Aizawl langa, Haihoi lama. Amani hung doh khu amani hin. Amani houbung a kipan hilou chu amani. Gao an podoh na. Gao chan podoh na, Pathen in hitin asei e, gao in hitin asei ti chan podoh han le. Achu, chula ra houbung ani tahsan tahsan lou chu thil chom ja, PS koma chu, nam ngailu ahi ja chu. Ama hi, Pathen thu in podoh sin nam thu in podoh ve taka. Pathen in na nam u ka semphat ding ahi, hichi na bol nam hiti ding ahi ti. PS hi nam ngailu ahi ja chu chu ja thei lou chu. Ajui le, apom le. Hichi ahi bou ve ta pom le. Chuphat na chu Numoi le Palchi an pom le. Ale amani toh, kum ijat ham kikop ve chu le na. Ale amani, achaina bol hon chu aphalou khat chu. Iti sei da phalou ti le tiam. Amani hin. Sopia cross hi tundoh pou pou va le. Kum li sunga te, kum thum sunga ti ma hi. Zalen gam i nga diu ahi ti ta chu. Wa, i pu pau chun gam angailut behseh na. Athanom ta chu. Amani thu chu an lah kha. An lah a chu, a cross chu phut thim thim u le pha kit ding. Ahivang chu, amani order u hilou chu. Hiva hi Bible chang a, ipi ham. Babel mol a gaosapna thuchang khu. An lah kit hon in tin. Hiche thuchang khu. thu som. Kukite a thu som. Ka bai hat talou pi tua hi. Khatvei songpi a kache chu, akitah hai a, cross in voi a khu. Hin kinom dong ta kache le, ni kinoi mang ta chu. Oh. Chi thuchang chu na. Ka chateu, jinei theng lou a, jinei a le. Gaosap chang vinge. Na kati. I chateu le, jinei theng lou a, jinei tam jo chu na. Ale, meithai chunga, thil dihlou kabol uva le, gaosap chang vinge. Na. Ipi ham kitah lou nei nei na hoi, gaosap chang, gaosap chang, gaosap som chu sap mu chu. Oi pu jang mang ja. Som tah tah nang conduct ni hin som ni nan sap sah chu. Ale, ai chi teni flag noiya chu. Houbung jousea, hoilang gam a ho ham chu seidang kate na. Oh. Association in, fellowship in, ahuipi. Pathen natohna a agong u chu kia va si teni lhaving noiya chu tou ta va chu kati. Oh, kati. Va chu asap u le. Ale asam ta ve aphate na. Abol khel abol kha chu seida tau te Pathen he na. Chi va chu tu to ka ai gam kimu lou lai chu. Ale amani fail ta. Pu PS hin, atah va i ngailut val vin na, gam khat mu ro ring va chu chen sa le ta thanom val a, ani la kha. Houbung a kipan lou lai chu. Ani na hi Chomlhun. Pu Chomlhun hi keima tah to phai le na ni chiang khom kai chu. Oh. Kei ka chapen hi ama gollhang ta na. Oh. Ama hi chuti ta a, pe ha. Kidang ta a nam khat in jui ding lom lom a chu na ka mu ha a. Ka sei khel le Pathen in ngaidam in tin na. Ka het dan ka sei. Ale ama hin hoilang kon ama. Ama Pathen thu jong chu an sei dan hi kei koma jong abung an pu a hung chu. Ta jong ka koi na lai chu. Ama hin. Abung a jong kisun a, athusim sei chu. Pakai Jesu to bus a ka tou ve. Oh. Kan tom langa, Sehphung noiya ka kijan ho ne ti ho hi jao chu. Oh. Sa kei hu, ka tahsan thei kit lou ta chu. Ale ama thu chon la kit ta chu. Ale kha tau khu ta jong la chu kei kom. Agom in sei ta te na. Aman tahsan chu. Ale aman la se khia chu Moreh a hi. Camp vei ni ang bol chu. Oh. Seminar vei ni na. Vei khat ang bol a chu. Chu chu sei dang kate ani vei ang bol a hi. Mipin kisang thei ta lou. Ahivang a chu HCC in a conduct pe a na phat sa pe a. Sa so ni ki ka pon kit chu. Hiva he mani sei chu. Chi kang mang su hi, man masi chate gam de he ta. Hichu, hichi sei lha piu chu ka he in na. Ahivang ama sei chu, chuti ta a, khantouna ve vua gam mu na ring um behseh lou. Ipi ham Pathen in jani, tari jani chun la khat i sem seh ti ho to thu na lama chu na. Chong chu tuti um, tuti um a, ajona chu mangdoh kit ta chu. Abana hi ipi hung doh kit tam tile. Nu Chinkholam hung doh kit ta na. Oh, Lamka nu na. Nu Chinkholam hung doh kit phat na hi aman chu chu, Nu Chinkholam ho hin. Ipi ha, nampi taona meiti na ti ho mo. Yeah, nampi taona meiti khomna. Meiti khomna. An ta nampi a jao po po le, Pu PS hi. Hi chu, hi chu. Kiling le bo chu, anga anam ngailut dan chu. Ahivang a chu, Pathen a sun le jan a tao vang chu houbung a kipan lou lai hi. Amani ni ja jong le nu mo sa ra hanang na. Kipan lou. Ale ama hian jui kit le. Ama khang a jong hi i vet le. Hichi Nu Chinkholam thu jong chu ka sei nga le ka ga sei tha ri ve. Sei tang, sei tang. Nu Chinkholam hi an tahsan ta chu. Aphate, khuva, iva nan ko vam na ti chu la na. Hai chara huin ko chu kati. Ka chi po ve kati chu la. Ale, hichi hi, Nu Chinkholam thu chu ka sei tari le. Nu Chinkholam jong hi, Kuki Zo chate la a, numei la a, numei nasa ha chu. A thilbol ho hi mo bol doh thei lou chu. Chapang hing mo ijat ham khat avah chu. Na. Chapang hing mo ijat ham khat avah a. Hichen bol khu mi jousen akipapi chu. Kei jong a video ka vet na pat na hi na. Nasatah a ka kipa. Taona jong ka manpi e. Ale, abana an bol be chu ipi ham. Abana an bol be chu taodamna. Hung che be chu. Yeah. Chapang ho avet khat, ahing mo ho na, kibukim lou ho avet. Taodamna an bol kit. Taodamna an bol phat na chu, mipi ho hin. Mi Bible a um chu la taodam chu. Satan aman jong min tin, atah jong min tin, la Bible a um jeh chu mi khat chu kiphoh thei lou chu. Chu hi chu. Acha ama chu, pastor hon jong imacha sei lou pi, kon jong imacha sei lou pi, apha e ta, Jingkah ni la ama mi asuhdam ho chu kive chu. Ka kipapi pi kom e. Last a, Meitei gal hung kipat ding a. Huchi Kangpokpi ten Akang an lhau chu la. Hiva chu kipan chu. Akang an lhau le, Akang alhana uva, Koupul upa chu, hichi Nu Chinkholam ten la che ta chu. Ache le, thuphon hung kipat a chu na. Pathen kan kale man soma, hung kahi, Kuki te hiti tia nam de ti chu ang sei pha na chu. Hiva pat na khu Nu Chinkholam hi, mipi nan pom lou chu, theng theng a sia chu. Chu khu Bible a um ta lou chu. Adang sese khu um. Hilai khu Bible toh kikal pha na. He, i pastor ho hung ngau ro ta chu la. Na, i pastor ho hung ngau ro ta. Ale mipi hung ngau ro ta. Tuni chan gei a hi na. Aboi dan a ma. Hichi hi nam sunga dinga, ipi ham, insung le insung kikhen, houbung le houbung a jong boina umna, gamtin a um pha na chu, khantouna sanga chu, kitomona hung um ta nai le. Hichi ho ho, i tahsan uva, i pu, atou tou vanga chu. Houbung a kipan lou ngen a jui jeh a chu ama hi, ajona chu kive a na, kipom thei lou chu. Pu PS hi, i puinau hi na, houbung a kipan lou a, gao a kipan, thuphon a kipan jing ahi jeh hi. Moreh pastor ho vang chun, ka pom thei lou chu. Pu PS hi James lekhabu sunga i sim a, ama lungngaichat chun alhep lha ding ti, huchi hile akilom in na. Ipi na ama ngaichat pen chu ipi le gam muna ding. Hichi gam muna ding ngaichatna jal a hi, hitia hi thuhil hem a hi, ani lut kha hi ti hi. Na thuseina konin mudoh khe nom in. Kipa um e, tunin, phabep pi in seidoh hen. Thuchaina ka seina ding ahin. Sakho thusem thah sei in kati them. Moreh, atulai agam pu, lan dungjui a na, hui nung dungjui a. Sakho thu ka sei nom ahin. Pathen hou hi. Alhing kei Bible chang ning ka kisim la son in tin na. Pathen hou hi. Genthei tah in hou pou te ti. Mipi ka tem nom e. Pathen hou hi genthei tah hou lou ding. Ajeh chu Matthew bung 11 chang 30 tam na. Ahi. Ka kol nam jon hi. Jang tah ahi. Apu thei lou ho lah chu gih ahi ti chu. Jesu Christa Pathen i houna va sei chu. Chule, lhagao le thutah a hou ding ahi. Na. Lhagao le thutah a hou ding ati. John bung 4 a kisun pa chu. Bung 4 chang 24 a kisun pa chu. Lhagao le thutah a hou ding ahi. Hichu chu ga simdoh beu le hen. John bung 3 chang 16 ma chu. I sochat theina diuva sei ta khu la na. Koi jong la ama tahsan chan chu, mangthah lou tolsot hinkho lou anei ding ahi. Jong ati khu la na. Chuti le, i ho, Pathen in i koipeh u hi, lhagao le thutah hou ding chu. Hichu ngailut hi chu. Na. Chule, hoilai a hou ding ham. Pathen in i peh u, athisan a phur houbung a chu, i kiloikhom diu. Ama personal a chu le, ama family a chu achom ahi na. Vannoi a Lucifer mu thei ding le, vannoi thilsem a mu thei ding a chu. Atundoh sa houbung a hi i hou diu. Hiva chu, alhingsel a department kium chu. Pastor na, mihil ding, na, lasa ding, i lhingsel ni chu. Hilai a chu, i bonchauva i lung i ngai ding u. Hilai a chu phatah a i hou le, Pathen hou chu, hiva chu abon a kim kei a chu. Thei le le lou ding kati chu kei hi. Ahou ten lhagao le thutah a, ahou ding tia hi. Sukhar khoa numeinu toh, na, Samaria numeinu toh akihouna asei ta khu la na. Simol jong hilou, Simol jong hilou na, Jerusalem jong hilou ati chu la. Hia chu Pathen i hou dan u mipi hon. Tahsan chate koma ka sei nom chu. Genthei tah in hou pou te. Ajeh chu nom tah hou ding ati chu. Lunglhai sel a, Pakai Jesu chu, houin sunga, ahouin sunga chu, amai va i vet vana nom tah i hou diu. Va bou sei chu. Aging jouse kidalkal se chu kigenthei, lamkol chu kiara hung gih ding ta chu. Ta chu langa, Hilanga khun camp khat nam me. Hilanga camp khat nam me, langa camp khat taona khat nam me ta chu. Dal le le lou. Dal le le lou ding kati. Ajeh chu, tua jong chu taona chu tamtah chu taona mol i nei u hole na. Hiva tao sese khu houbung noiya chu. Hethei e. Houbung noiya chu. Takin kasei hi. Houbung imacha gel lou. Na, Reverend Pastor Pathen la chate imacha gel lou. Na. Hiche ho jouse kengto a lho a, athah beh a, genthei tah a lhei le le vang chu. Kibol jong le chu chu atah hilou ding ahi, ibol khel diu ahi. Hijeh chun, kilungset tah in, kathupeh hi nit uvin ati chu. Na. Ingailu jousen kathupeh nit uvin ati chu chu, houbung a tahsan chate koma sei a. Ipi nange thupeh ta chu, Jonah chu ivet na le, ngailut ni chu. Na, ikingailut vai va chu, houbung a kona chu, toh ding tamtah missionary bol ding loi, la sa ding loi, na, jat jat um tante. Hia chu, thachol lou beh hou te, lhei le le pou te. Na, akilhei le le le, imin jong ase in, chule, alhei le le ho kho jona lang le, Sabbath na lut jong khu na. Chu khu alhei lhei phat na nal doh chu. Achu kitah tah in na hin. Um khin khen u jong len. Pathen hou chu. Akol nam hi jang tah a pu dinga na sem pa khu kipu te ti chu. Mipi ho anga imna kan nei ahi. Ka kipah e. Ka kipah e. Tuni, Reverend Pu toh i kihoulim nau hichan chu hin tin. Akit teng jong le hitia hi, interview hung kibol jing ding ahin, mipite ho in support kit ding uvin, tipna kan nei e. Tuni la, keini ka kihouna phat chu, hichan chu hi, hitante, mipite ho jouse, nabon uvin mangpha. Amen. Kipa me, Hallelujah, hallelujah. Amen.